An vieyisan, nou lekor i sanze. I ena bann instan kot enn pasian kikfwa i pa santi li bien, me an realite, sa ki pe pas ladan i bann sanzman natirel. Anou pran kouma enn lexanp enn madam ki pe koumans pas dan so menopoz. Avek tou sa bann gran sanzman ormonn dan so lekor, parler i kapav fer li inkiet ki ena kiksoz ki pe vreman al mal. Akoz i pa'nn zame santi sa bann kalite sansasion dan so lekor avan, i kapav fer li per ki inn devlop enn maladi danzere. Dan sa bann kalite sitiasion, nou kapav ofer sertin prodwi ki pou ede soulaz sa bann sintom. E anmemtan, nou ofer konsey lor sa staz lavi ki zot pe pas ladan. La enn lot lexanp kot nou reasirans i inportan. Ler enn koup i vinn paran pou premie fwa, sa i telman enn gran responsabilite ki souvan bann sanzman avek baba i kapav inkietan. Sa lerla, i zis enn sanzman normal ki baba pe pas ladan an grandisan. Kouma enn lot lexanp, anou get enn dimoun ki soufer avek anxiety. Pou enn dimoun dan sa sitiasion, enn ninport ti sanzman dan zot lekor i kapav fer zot vreman inkiet. E nou rol dan sa bann ka, i pou asir zot ki napa nanye pou zot inkiet. De lot kote, enn ler nou vwar pasian ki prezant dan farmasi avek bann sintom kot nou realize i neseser ki zot al vwar dokter. Dan sa bann ka koumsa, i inportan ki nou konsey zot pou al vwar dokter pou kapav vwar ki pe pase avek zot lasante.